Nacional España. Acto de reparación ante la exhibición de un cuadro blasfemo. Ante la exposición de un cuadro blasfemo contra la Virgen María en la Diputación de Córdoba, un grupo de fieles ha convocado a un acto de reparación en la capilla del Adoremus de la ciudad andaluza. Este próximo jueves a las 20:30 horas, ante la ofensa hecha a nuestra Madre con el cuadro blasfemo que han exhibido en la Diputación, los cordobeses de bien, como hijos de la Santísima Virgen que somos, convocamos al acto de reparación que tendrá lugar en la capilla del Adoremus. Esta abominación es un cuadro de nuestra Madre Inmaculada de Murillo. Está expuesto en la Diputación de Córdoba. La pintora se hace llamar Eliminado y al parecer tiene su estudio en Sevilla. En este cuadro ha puesto su rostro a la imagen y ha pintado a la Virgen semidesnuda y con gestos obscenos. La primera medida que vamos a tomar es exigir por carta masivamente la retirada del cuadro al presidente de la Diputación, apuntan los fieles cordobeses.